Bondia ba ita hotu. Antes de mais, hato'o Sua Exelénsia Señór Ministru Bendito Freitas nia kumprimentus ba ita hotu, ohin labele marka prezensa iha ne'e. Prontu, kontinua apela ba ita hotu atu bele respeitu ita-nia oráriu de traballu, tama tuir oras, sai tuir oras, i prestasaun de servisu, asegura ita-nia servisu la'o ho efisiénsia, efikás, nune'e bele asegura ita-nia objetivu Ministériu dos Negósius Estranjeirus nian. I asuntu rua mak ha'u hakarak hato'o ohin loron ida-ne'e, primeiru, hakarak louva ba ekipa ne'ebé finaliza ona ita-nia atu kontrata Tony Blair Institute, ne'ebé ke sei mai ajuda ita haree ba fortalesimentu institusionál. Uitoan ka barak, instituisaun ida-ne'e sei, institutu ida-ne'e sei tenta atu apoiu ita-nia servisu i hadi'a sistema balu, para depois ita-nia prestasaun de servisu bele la'o di'ak liután. La'ós atu mai kompletamente muda buat hotu-hotu, mas kontribui uitoan, uitoan, i depois kontinua ita halo nafatin traballu ida-ne'e, para depois mellora liután ita-nia servisu loroloron. Ne'ebé, Sekretáriu Jerál, ita-boot nia servisu para depois ita to'o ona iha altura ida, ita bele servisu hamutuk ho institutu ida ne'ebé ke ita sente privilejiadu tanba institutu ida ke ho duni imajen internasionál, hala'o servisu iha rai barbarak, liuliu iha Eastern Europe ne'ebá, mós ho Indonézia rasik, hotan rai lubuk ida, ke hadi'a fortalesimentu de instituisaun nian. Tanba ne'e, husu mós ba ekipa ne'ebé ke envolvidu iha laran, bele servisu hamutuk ho ekipa ida-ne'e, para depois ita bele aprende, no mós husik hela memória institusionál, nune'e bele kontinua nafatin servisu sira ne'ebé ke ita sei hala'o hamutuk ho ekipa TBI nian. Segundu, ha'u mós hakarak fó ha'u-nia parabéns ba Señór Embaixadór Juvencio Martins, ne'ebé ke nomeadu husi Señór Ministru, bele sai koordenadór ba ita-nia grupu think tank MNEK nian. Núkleu ki'ikoan ida, mas komesa husi ki'ikoan, mas depois ita dezenvolve. Tanba ne'e, ho señór embaixadór nia sabedoria, señór embaixadór nia koñesimentu ke kle'an, señór embaixadór nomeadu ba knaar ida-ne'e, husu ita hotu-hotu nia kolaborasaun, para depois ita-nia interpretasaun ba asuntus ne'ebé ke relasiona ba foreign policy ou ba asuntus globais sira ne'ebé ke oras ne'e ita hotu-hotu akompaña iha notísia, Timor-Leste bele forma ita-nia pozisaun ida ke mais adekuadu i responde duni ba ita-nia interese nasionál. Tanba ne'e ita hotu-hotu bele fó apoiu ba señór embaixadór. Oras ne'e daudaun, JICA ho ne'ebé ke fó apoiu ba adezaun ba ASEAN, servisu hamutuk ho Diresaun Jerál Asuntu ASEAN nian, no mós ho ha'u-nia gabinete rasik. Sira mós iha intensaun hakarak apoiu gabinete ida-ne'e para depois pelumenus fó fatin ba servisu di'ak ida, para señór embaixadór bele iha mós ekipa di'ak ida, iha fatin servisu ida ne'ebé ke mais konfortavel, nune'e señór embaixadór bele hala'o servisu ho di'ak, i husi ha'u-nia gabinete rasik, señór embaixadór prontu atu apoiu ita-boot, i husu ba kolega hotu-hotu, depois ita bele fó apoiu másimu ba señór embaixadór, para depois grupu think tank ne'e bele funsiona halo di'ak. Ne'e pela primeira vez, ita iha Timor laran tomak mós ita la iha grupu think tank barak, tuir ha'u-nia koñesimentu iha ida de'it, depois MNEK nian iha tan ida, neineik-neineik, mas ita tenta atu kontinua hala'o servisu ida ne'ebé ke mais efikás. Ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it, depois ita sei iha momentu seluk mak ita sei ko'alia fila fali tan. Oke, entaun mak ne'e de'it ona, obrigada i kontinuasaun.